Baithalangso along APHLC asong rat ameipi padoponji apharman bike kapachejeng. West Karbi Anglong Kheroni Tharve Hidi pen Jeriken Dengmukoi Lum an Baithalangso LAC APHLC asong atum pen chepatirpi ponsi non kevangji mate Joni phai sirkep arni Baithalangso LAC along rat ameipi kepadoponji aphan rat aphan kapachini asai patumi niphai throksi arni adap porphai kep pen Kheroni Tharve Hidi pen bike pachejeng ponsi Jeriken Dengmukoi Lum an dam pen puthot hem chevangthu. Lapen sorkar atum keklem pon give and take aputhak prapjin pen akemesen atovar lapen thorthi asai klem pon serakji aphan sodak pen pachini pon pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Tangte alanglitum kaningje pon alamthe arju-ik sene. Ladak Tharve Hidi pen se pangcheng ponpo, kapatirpi pon jasemet pet abangke APHLC Vothatlangso LAC atum pensi patirpi ponlo. Lasi nelitum kapali damji adim abangke dak Tharve Hidi Kopili a constituency arlo pen bar ponsi ha Amreng a constituency kejut Umkherumi Mukoi Lum ansi nelitum paliji aphansi chesiklo. La jasemet pet nelitum laso kachesik nangkok lapen kedam nangkok alamthe aputhak abangke lalo. Non malom penang an a BJP atum abangke Karbi Anglong alongle atok ano alongle ta company aphan kahodai sonsi theklonglo. Lasi labangso alongle kapahodai longle detji aphan lapen Meghalaya aphan give and take a policy along kahodai detji pu labangso along nelitum chekroi thekthe pu. Lasi Meghalaya pen lapen Karbi Anglong lapen Assam labangso ahoi along an pusitame nelitum kahumri damji aphansi pini chesiklo. Laso jasemet pet nelitum laso kedam abangke la isi rat aphan thedung kapachini abang lahelo. Non kevangji niphai sirkep, Matijong niphai sirkep arni Vothatlangso along West Karbi Anglong ate Amri LAC lapen Rongkhang LAC atum ching pen hini a LAC pangrumpet pen haladak kachesong ajai mek doji West Karbi Anglong angkang thepi a Karbi arat kedo-an lapen tribal akhei kedo-an atum an pusitame halabangso arni along nangpachetong unpetji aphansi nelitum kachiningri aphansi lapen arong arong adui ahoi along kedo Karbi atum aphan le punon, lapen khoi along kedo Karbi aphan le punon, inglong ajo kedo Karbi aphan le punon, nangpachetong unpetji aphansi labangso a message mate abirta kapali yang aphansi nelitum pini pen abangke kebarlo. Pini pen kali nelitum atumi ne barlo, atumi en pusitame chenglo. Lasi pini abangke puthot Jirikindeng Umkherumi ansi nelitum kapali aphansi chesiklo. Jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council atum pen prapjin pen adui ahoi pathirthip nangji Meghalaya lapen Karbi Anglong alongle ahoi lapen PGR VGR alongle along kedo aron re pen kedo atum aphanta eviction vek nangji pu labangso akemang pensi nelitum pini labangso a bike rally abang dengponlo lapen laso aputhak Karbi Anglong arat angkang thepi along pusitame kapachethangji aphan lapen hala niphai sirkep arni nangpacheturun pet halaso kachesong along Autonomous State apharman lapen longri longpat adui ahoi apharman kachesong along an pusitame Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan kachinghon, Karbi longri aphan kachinghon, inglong akhei bari aphan kachinghon aphan an, atum aphan an halaso arni along nangpachetong unpetji aphansi pini labangso birta kachidam abangke nelitum kebar pon.